Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Закъонаразджытӕм та ногӕй цы ис? Республикӕйы парламенты советӕн уыд радон ӕмбырд. Цавӕр фарстатыл ӕрныхас кодтой депутаттӕ? Радзурдзыстӕм нӕ равдысты. Ӕнусӕй фылдӕр уыйбӕрц ӕнтыстджынӕй кусы завод «Бином». Ӕххӕст кӕны паддзахад хъахъхъӕныны заказтӕ. Фӕлӕ дзы лыггӕнинаг фарстатӕ дӕр ис. Заводы рӕзтӕн хъӕуы ног гӕнӕнтӕ. Уалдзӕг сарайдтой аразын, хъуамӕ мӕнӕ азы кӕронмӕ уже сплан кӕной ме дзы ног линитӕ уже кусын райдайдзысты. Рагӕй цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый ӕрцыд. Змейкӕйы кӕдӕй-уӕдӕй ракалд сыгъдӕг дон. Станицӕйы хӕтӕлты системӕ ӕгасӕй дӕр раивтой. Куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Мӕскуыйы дарддӕр цӕуы Уӕрӕсейы энергетикон къуыри. Йӕ темӕ дунеон энергетикӕйы ногдзинӕдтӕ фидӕн аразгӕйӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло архайы форумы. Йӕ архайджытимӕ ныхас кӕны Цӕгат Ирыстоны райрӕзты фарстатыл. Абон фембӕлд бӕстӕйы арӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады министр Ирек Файзулинимӕ. Ӕрдзырдтой федералон программӕты ӕххуысӕй цы объекттӕ аразынц, уыдоныл. Се хсӕн скъолаты бындурон цалцӕг, рынчындӕтты, фелсырон-акушерон пунктты, амбулаториты, культурӕйы хӕдзӕртты ӕмӕ спорткомплексты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзт. Дзырдӕн, Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, 2023 азы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ Цӕгат Ирыстоны эксплуатацийы радтой цӕрӕнуӕтты 365 000 квадратон метры. Сергей Меняйло йӕ телеграм-каналы фӕнысан кодта, фембӕлд пайдаджын кӕй рауад. 2025 азы пенситӕн фӕнд кӕнынц дыууӕ хатты индексаци скӕнын. Уый тыххӕй фехъусын кодта фонды сӕрдар Сергей Чирков информацион агентад ТАСС-ӕн. Пенситыл хӕрдзтӕ нысангонд ӕрцыдысты закъонмӕ гӕсгӕ. Афтӕ 2024 азы фӕдзӕхстадон пенситы индексаци фыццӕгӕм январӕй уыдзӕн авды ӕнӕхъӕны ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Сергей Чирков ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй 2025 азӕй фӕстӕмӕ индексацийы пенситӕн кӕндзысты аз дыууӕ хатты, фыццӕгӕм февраль ӕмӕ фыццӕгӕм августы. Фыццаг хатт-иу индексаци уыдзӕн инфляцимӕ гӕсгӕ, дыккаг хатт та социалон фонды бюджетты ӕфтиӕгтӕм гӕсгӕ. Раздӕр ма куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй пенсийы рӕстӕмбисы бӕрц авды ӕнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты индексацийы фӕстӕ ӕгуыст пенсионертӕн 2024 азы гӕнӕн ис ӕмӕ суа 33 405 сомы. Федералон бюджеты ӕфтиӕгтӕ иннӕ аз ӕмӕ 2025 2026 азты суыдзысты 35 триллион сомы бӕрц, хӕрдзтӕ 36 триллион 660 миллиард сомы. Мызды ӕппынкъаддӕры бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн 19 242 сомы онг. Федералон бюджеты закъоны проектмӕ ӕркастысты ӕмӕ йӕ фарс рахӕцыдысты депутаттӕ парламенты советы ӕмбырды рӕстӕг. Амыдта йӕ фыццаг вице-спикер Тхостаты Мурат. Ныхас цыд ахуырадыл дӕр. Парламенты уӕнгтӕ хорзыл банымадтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн ӕмӕ сӕ бинонтӕн Мӕскуыйы колледжтӕ ӕмӕ техникумты бюджетон бынӕттӕ цы федералон закъоны проекты фӕлгӕты дӕтдзысты, уый. Право на прием на обучение по программам среднего профессионального образования за счет бюджетных ассигнований федерального бюджета, бюджетов субъектов Российской Федерации и местных бюджетов в пределах отдельной квоты имеют участники специальной военной операции и их дети по аналогии с предоставленным правом на прием на обучение по программам бакалавриата и программам специалитета за счет бюджетных ассигнований федерального бюджета, бюджетов субъектов Российской Федерации и местных бюджетов в пределах отдельной квоты. Афӕдзы райдианӕй куыстдӕттыны комитетмӕ бахатыдысты 8500 адӕймаджы. Специалисттӕ сӕ базонгӕ кодтой ӕппӕт паддзахадон лӕггӕдтимӕ дӕр. Ацы фарстатыл Дзанайты Барис ӕрныхас кодта бӕрнон кусджытимӕ фембӕлды. Куыст радтой 1700 адӕймагӕн. Уыдонӕй ӕппынӕдзухон куыст у 741 адӕймагӕн. Рӕстӕгмӕ куыст та ссардтой 1300 адӕймагӕн. Нымад цы ӕгуыст адӕм цӕуынц, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Бӕрӕггӕнӕн ӕрхауд фарастдӕсӕм хай процентмӕ. Уӕгъд куысты бынӕтты номхыгъды ис 1400 бынаты. Республикӕйы арӕзт цӕуы национ проект «Демографи». Ӕрмӕст ивгъуыд азмӕ 1000 адӕймагӕй фылдӕр фӕуӕлдӕр кодтой сӕ дӕсныйад ӕмӕ ног куыстытыл дӕр сахуыр сты. Ахуыры фӕстӕ цӕрджыты 80% куыст ссардтой. Куыстдӕтджытӕн ӕххуысыл дӕр ӕрдзырдтой. Уӕлӕмхасӕн мадзӕлтты программӕйӕн фӕрӕзты 99% дӕттынц федералон бюджетӕй. Зӕгъӕм, ӕхсӕнадон куыстмӕ кӕй райстой, уыдоныл цы хӕрдзтӕ скодтой, уый куыстдӕтджытӕн фӕстӕмӕ бафиддзысты. Уымӕй уӕлдай ма рӕстӕгмӕ кӕй райстой куыстмӕ ӕмӕ кусӕнгарз балхӕнын кӕмӕн бахъуыд, уыдонӕн дӕр фӕйнӕ 10 000 ратдзысты. Ӕнӕфӕллойадон бадзырдӕй чи кусы, уыдонмӕ дӕр ӕмбырды аздӕхтой уӕлдай цӕстӕнгас. Необходимо создавать хорошие, комфортные рабочие места и условия для этого. Также я хочу обратить внимание на все наши инструменты поддержки, которые сегодня существуют в министерствах, ведомствах федерального значения, регионального значения, которые необходимо также применять на территории республики. И, конечно, мы должны создавать общую базу для того, чтобы жители нашей республики все могли бы трудоустроиться и получить, соответственно, заработную плату достойную. И бизнес не страдал от того, что все-таки вакансии у него остаются свободными. Хӕрзӕгъдаудзинады фарстатыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттимӕ ныхас кодтой республикӕйы дины минӕвӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчыр Герасим ӕмӕ муфтий Гуӕцӕлты Хадзымурат радзырдтой хӕрзӕгъдаудзинад ӕмӕ уды хӕзнаты историон рӕзты тыххӕй. Стӕй ма ӕрлӕууыдысты, уыцы хъуыддаджы бинонтӕ цы бынат ахсынц, уыцы фарстайыл дӕр. Мадзалы ма бацархайдта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕг Гобеты Ибрагим, национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан, Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чиплакова, стӕй профессортӕ ӕмӕ наукӕты доктортӕ. Конференци сарӕзтой динты ӕхсӕн ӕппӕтадӕмон фӕсивӕдон форумы фӕлгӕты. Уый цӕуы Уӕрӕсейы 53 координацион центры фыццӕгӕмӕй 15 октябрмӕ. 15 000 студентӕй фылдӕр архайынц тымбыл стъолты ӕмбырдты, лекцитӕ ӕмӕ семинарты. Мадзалы сӕйраг нысан у нӕ бӕстӕйы фӕлгонц, куыд традицитӕ, культурӕ ӕмӕ хӕрзӕгъдаудзинады хӕзнатӕ хъахъхъӕныны аразӕг. Отрадно, очень приятно, что в зале очень много молодых людей и есть очень большая надежда, что основа вот того наполнения нашей сегодняшней конференции, она как бы осядет где-то вот в мозгах, где-то вот в разуме всех участников конференции. Еще раз приветствую вас и желаю плодотворной работы. Я вот от всей души желаю вам, чтобы вы эту историческую память изучали не только по архивам, она у нас везде, она у нас в произведениях великой русской классической литературы, она у нас в великих наших музыкальных замечательных творениях, она у нас, конечно, в образе нашей великой победы. Дзӕуджыхъӕуы завод «Бином» байгом 60-ӕм азты кӕрон. Ам уадзынц паддзахад хъахъхъӕнынадӕн продукци. Ацы куыст абон дӕр ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд цӕуы, фӕлӕ сӕвзӕрд къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр. Хъӕуы саразын райрӕзты ног стратеги. Уӕвгӕ ацы хъуыддагыл архайынц. Самал кодтой ног ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ цӕттӕ сты ӕппӕт сусӕгдзинӕдтыл ӕрыгон фӕлтӕры ахуыр кӕнынмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Вот чертеж полностью, значит, резистора. Я проверяю, смотрю, значит, общегабаритные размеры. Ифтонггӕрзты техникон уавӕр, кусджыты фӕллой, фӕтк ӕмӕ цӕттӕ продукты бӕрӕгкӕнынад. Дзиццойты Василийы куыстӕн боны дӕргъы алы минут дӕр ахсджиаг у. Биномы кусы ныр 46 азы. Уӕвгӕ бирӕ бынӕтты бафӕлвӕрдта йӕхи, фӕлӕ йӕ уарзон куыстӕй фӕллайын нӕ зоны. Йӕ зонындзинӕдты руаджы сси куыстуаты хуыздӕр кусджытӕй иу. 65-аздзыд нӕлгоймаг абон дӕр у цӕрдӕг, ис ӕм бирӕ ног хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Воспоминания хорошие, значит, когда я пришел сюда, я же говорю, значит, на заводе тогда работало, значит, где-то 3,5 тысячи штатных работников было. Где-то, значит, около 12 цехов было, значит, на заводе работающих. Вот. Работать было легко, работать было интересно. Ныридӕгӕн заводы кусынц 72 адӕймаджы. Ахӕм чысыл къордӕй ӕххӕст кӕнынц паддзахады хъахъхъӕнынадон егъау заказтӕ. Ӕппӕт архайд та райдайы цӕттӕгӕнӕн цехы. Ӕппӕт гӕрзты хӕйттӕ дӕр арӕзт цӕуынц ам. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнцон нӕу. Работа у меня очень интересная. Мӕ куыст у тынг цымыдисаг ӕмӕ йӕ тынг бирӕ уарзын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у бӕрнон куыст. Гӕрзты кӕцыдӕр хай цӕттӕ кӕнынц сӕрмагонд гӕрзты руаджы ӕмӕ сӕ раст куы нӕ саразӕм, уӕд сӕ дарддӕр спайда кӕнын нал уыдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы ӕппынӕдзух лӕмбынӕг кӕсын. Заводы ӕдӕппӕтӕй ис ӕртӕ цехы, уыдонӕй дыууӕ цӕттӕгӕнӕнтӕ ӕмӕ иу сӕйраг ӕмбырдгӕнӕн. Ам чысыл хӕйттӕй ӕмбырд кӕнынц дыууӕ хуызы резистортӕ. Уыдон ласынц бӕстӕйы хъахъхъӕнынадон-промышленнон 160 куыстуатӕй фылдӕрмӕ. Уӕлдай ӕргом здахынц продукцийы хӕрзхъӕддзинадмӕ. Резистор сӕрмагонд камерӕйы дарӕн ис цалдӕр мӕй дӕргъы. Уыцы рӕстӕгмӕ рабӕрӕг кӕнынц, ӕмбӕлгӕ хуызы кусы ӕви нӕ. Алы дзаумамӕ лӕмбынӕг цӕстдард ӕрмӕст афтӕмӕй бӕлвырд сфидар кӕнынц дзаумайы хӕрзхъӕддзинад. Уыйбӕрц куыст сӕххӕст кӕнын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон нӕу. Уӕлдайдӕр та абон заводы нӕ фаг кӕны специалисттӕ. Сейчас молодежь вообще не приходит. Ныртӕккӕ нӕ ӕрыгон адӕм куыстмӕ ис афтӕ зӕгъын, ӕмӕ ӕппындӕр нӕ тырнынц, нӕ нын фаг кӕны кусджытӕ. Курдиӕттӕ бадӕттӕм, фӕлӕ ничи цӕуы. Ӕмӕ куы ӕрбацӕуынц, уӕд та сӕ фылдӕры цымыдис кӕны мызды бӕрц. Ӕхца исын сӕ фӕнды, фӕлӕ кусын та нӕ, уӕлдайдӕр та нӕ куысты. Ам бирӕ лыстӕг куыст ис. Ӕмӕ кӕд куыстуат абон зындзинӕдтӕ ййафы, уӕддӕр дарддӕр рӕзы. Ам ӕппынӕдзух кусынц, цы продукци уадзынц, уый фӕфылдӕр кӕныныл. Профессионалон кусджытӕ та сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц уыцы хъуыддагӕн. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ. Ирыстоны хабӕрттӕ. Змейкӕйы дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзт кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Уый тыххӕй фехъусын кодта бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзудцаты Эльбрус. Хъӕууынгты ауагътой нырыккон хӕтӕлты 42 километры. Фӕлӕудзысты фӕндзай азы бӕрц. Гидранттӕ ӕмӕ цъайтӕ ис алы кварталы дӕр. Ныртӕккӕ фӕндӕгтӕ кӕм скъахтой, уым асфальт ӕвӕрынц. Куыстытӕ цӕуынц ӕнцонвадат цӕрӕнуӕттӕ ӕмӕ коммуналон лӕггӕдтӕй ифтонг кӕныны федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Рахай сын кодтой 200 милуан соммӕ ввахс. Объекты цӕттӕдзинады ӕмгъуыд у дыууынӕм декабры онг. Фӕлӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, сӕ куыст ацы мӕй кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Ног хызӕг ма ссыгъдӕг кӕндзысты ӕмӕ доны ӕнӕкъуылымпы цыдӕн хъӕугӕ гӕрзтӕ сӕвӕрдзысты. Ацы фарста бынӕттон цӕрджыты дӕсгай азты дӕргъы тыхсын кодта. Йӕ бӕллӕх уый тыххӕй у, ӕмӕ сты нӕ доны хӕтӕлтӕ, зӕронд хӕтӕлтӕ 56-й годӕй дӕр ӕмӕ ӕмӕ сӕ муфтӕтӕ ӕртыгай метртӕ сӕ дӕргъӕнтӕ ӕмӕ муфтӕтӕ кӕм лӕууынц, ӕм дзы бӕласы уидӕгтӕ бабырынц ӕмӕ сӕ уый тыххӕй адӕммӕ дон нӕ фаг кӕны ӕмӕ ӕндӕр рӕтты тоны. Уалдзӕг сӕ райдыдтой аразын ӕмӕ хъуамӕ мӕнӕ азы кӕронмӕ уже сплан кӕной ӕмӕ дзы ног линитӕ уже кусын райдайдзысты. Дзӕуджыхъӕуы фидары даргъгӕрӕнӕй цы баззад, уый хӕлынӕй бахъахъхъӕныны куыст райдыдтой. Архитектурӕйы цыртдзӕвӕн лӕууы Яшины, Титов ӕмӕ Зортовы уынгты тигъыл. Къул сарӕзтой нудӕсӕм ӕнусы астӕу. Йӕ дӕргъ уыд 3 километры. Абон ма уыцы къулӕй баззад 60 метрӕй чысыл фылдӕр. Йӕ алыварс цы бӕстыхай ис, уый ныссыгъдӕг кодтой хӕмпӕл ӕмӕ быронӕй. Ныр та йын хъӕуы кӕцыдӕр бынӕтты йӕ историон дурамад сног кӕнын. Уый тыххӕй пайда кӕндзысты паддзахы агуыридур кӕй хонынц, уымӕй. Къул бахъахъхъӕныны куыстытӕ фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Аразгӕ та сӕ кӕнынц республикӕйы культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты хъахъхъӕнынад ӕмӕ пайдакӕнынады комитеты разамындӕй. Крепостная стена была построена к 1858 году, и ее цель была предотвратить возможную атаку отрядов имама Шамиля, то есть тогда шла Кавказская война. Наша задача сегодня – сохранить и укрепить этот разрушающийся важнейший памятник архитектуры нашего города. Комитет по охране памятников поставил перед нами задачу ее законсервировать. Почему? Потому что средств на все пока недостаточно, а если ждать эти средства, стена просто может быть утрачена. Она в некоторых местах буквально держится на штукатурке. Дзӕуджыхъӕуы дыууын дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ Конституци куыд зонынц, уый сбӕрӕг кодтой. Сӕйраг закъоныл ацы аз ӕххӕст кӕны 30 азы. Иуӕндӕсӕмкъласонтӕн тематикон сахат сарӕзта Андрей Попов. Парламенты депутат сын фыццаг байуӕрста тестытӕ. Фӕрстытӕ уыдысты нӕ паддзахады хӕдбардзинад, хицауад ӕмӕ Конституцийы бындуры тыххӕй. Зӕгъӕм, Паддзахадон Думӕйы цал депутаты ис, уый дӕр базыдтой скъоладзаутӕ. Афтӕ фыццаджыдӕр фӕсивӕдӕн ис сӕ бартӕ ӕмӕ хӕстӕ базоныны фадат, бӕстӕйы политикӕйы фӕтк бамбарын. Къаддӕр рӕдыдтытӕ чи руагъта, уыдонӕн радтой лӕвӕрттӕ. Ахсджиаг фарстатыл ныхас кӕныны уроктӕ Иугонд Уӕрӕсейы хъӕппӕрисӕй цӕуынц алы скъолайы дӕр. Уый у партийы адӕмон программӕйы здӕхтытӕй иу. Конституцийы брошюрӕтӕ Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ арвитдзысты ног регионтӕм дӕр. Фӕсивӕды хсӕн та сараздзысты конкурстӕ. Скъоладзаутӕ куыд загътой, афтӕмӕй сын ацы зонындзинӕдтӕ тынг ахсджиаг сты. Конституци чи нӕ зоны, уыцы адӕмӕн тынг зын у. Ацы къабазы куы нӕ кусай, уӕддӕр ахӕм зонындзинӕдтӕ ахсджиаг сты. Парламенты минӕвӕрттӕ нӕм куы ӕрбацӕуынц, уӕд нын тынг ӕхсызгон вӕййы. Нӕ фидӕн нӕхицӕй аразгӕ у. Дзуапп дӕр ын хъуамӕ нӕхӕдӕг дӕттӕм, суанг ма нӕ бӕстӕйы хъысмӕт дӕр нӕхи къухты ис. Ӕмӕ мах, ӕрыгӕттӕ, уый хъуамӕ ӕмбарӕм. Ученики проходят тест на знание Конституции, подведем итоги, узнаем, каков уровень знаний по данному профилю. Они нам сказали, что изучают и изучали в рамках общественного знания истории Конституцию Российской Федерации. Посмотрим, как они справлялись с этим заданием во время обучения в школе. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уӕд ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.